Vamos a empezar a bailar el tema que se llama La Cumbia Bacana. Ya le escucharon cómo inicia ese tema y vamos a dedicarlo especialmente para todos ustedes. El tema de La Cumbia Bacana, algo de la nueva producción de mi compadre Tino Ávila, la producción 2013, algo de mi compadre El Gallo Mix. Ese tema especialmente para él y para Sonia, ¿verdad? Especialmente para ellos, para Sonia y Mauricio Graciano, 100 por siempre con Tino Ávila. Vamos a empezar a bailar el Tino Ávila y el nuevo sonido de la cumbia. Es el nuevo sonido de la cumbia. Como dice, que venga el ritmo y el sabor. Es la cumbia bacana. Ándale, dice. Swap. En la cumbia bacana, la producción 2013 de Tino Ávila. ¿Cómo dice? Sabroso. Viene el tambor. El sistema totalmente serio. Desde la ciudad de Puebla para todo el mundo. Dice un saludo para la familia Canico. Ahí va para la familia Martínez, mi compadre César, el maldito Mosco, el Chicharito, allá en Los Ángeles, California, la familia Martínez. Viene para mi compadre Pepe, Don Martín, Doña Anita, Adrianita y el pequeñito. ¿Cómo dice? Es la cumbia bacana. Esto mañana sale en internet. Dice como la fuerza de un tigre, como la fuerza de un oso. Llegamos con el sonido más perrón y poderoso. Esta maldita banda de los borrachitos locos, mis cejados, ya presentes, siempre con sonido. Es la cumbia bacana. ¿Cómo dice? Viene para publicidades El Vagabundo de Carlos Andrade y el DJ Gallo Mix. Publicidades El Consentido y los magníficos guerreros de la cumbia. Muy cumbia en Los Ángeles, California. Esa banda Pocos pero Locos. Él va con la Matilda. Esa banda Toski 318 allá en San Juan Atenco, Puebla. Toda la banda KND